Merhaba arkadaşlar, bugün Eren Masa ve Dimacılar videolarının ilk yeni seri olan World Injara hoş geldiniz. Yanımda Eren yok, Samet var. Samet merhaba. Evet, kes lan ağaçları. Kesiniz ya. Bir dakika dur, bir dakika, ben kronometre atacağım. Dın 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 dın. O mesaj atan var ya. Bunun amacı ne, anlatsana. Ya işte burada bütün dünyayı, bütün şeyleri gezeceğim. Şunları kır da şey çıkart. Ağaç sapling çıkart. Tamam, çıktı bir tane. Kır oraları, temizle. Oğlum oyun bende ne kasıyor ya? Şunun FPS'ini bir değiştiremedim. Dur, değiştireceğim. Sapling çıktı mı hiç? Hayır. Hiç mi çıkmadı? Hiç mi? Açmış. Tamam. O zaman şuraları temizleyelim şöyle. Tamam. Versene bana sepliklerini. Bir dakika dur. Kamerule Cap Inventory True. Tamam. O aşağıda da şeyler var ya. O mesaj atan var ya. Ne biçim mesaj ediyor ya? Ama karıyı görünce ıslığı çalarsın ya. Bir dakika. Şimdi bize bir kazma lazım. Bir de ne lazım? Bir de kürek yapayım kendime ben. Hemen şu bir yer var. Hemen oraya gideceğim. Ve kendimize set yapacağım. Hem de diamond. Kimse o yeri bilmiyor. Ben hariç. Samet, ben bu video çekme programında 30 FPS ayarladım şeyini. Kasıyor ha. Normalde video çekmeden önce 120 FPS alıyor boş dünya olduğu için. Bir de çekerken kasıyorum. Bilgisayar kasıyor böyle. Hayır bak, ben 30 FPS ayarladım şeyini. Video çekerken 30 FPS, sabit 30 FPS'de olsun diye. Bekle, geliyorum. Orası neresi? Sen bilmezsin. Bekle, dur geleceğim, dur. Sakin ol. Ben sürprizlerle doluyum. Sen gelme, sen gelme. Şimdi blok alacağız. Gelmiyorsun değil mi? Hayır. Ya kır şunları ya. Hiç uğraşamam valla. Dur. Bunu da dedim ki yukarı bir çıkayım, bunda ne varmış dedim. Ne varmış? Aman tanrım dedim. Aman, Hayır, şaka yaptım. Onlar nereden buldun? adam ol. Neredesin? Tamam, tepedesin. Oğlum o mesaj atan var ya. Kapat. Oğlum kronometre açık. Bir dakika dur. Ha tamam, interneti kestim, şimdi gelmez mesaj. Mesaj. Al sana da set vereyim fakir.
Sana kullanılmış eşyalar vereyim şöyle. At şunu at. Şunu at. Şunu at. Oo. Hadi. Al şurada setleri var. Setleri mi? Nasıl buldun onları? Hile o zaman. Hile değil lan. Tepede var. Ne hilesi? Başlarım hilesine. Ben sana böyleyse. Şuraya gideyim de alttan. Ya ben önceden olanları şimdi söylersem spoiler diye YouTube yüklemez bunu. O yüzden söylemiyorum. Bakayım burada ne varmış. Örümcekler varmış. Oha lan kaç tane örümcek var? Samet bir gelsene. Örümcek. Git aşağı git. Git aşağı. Git Demek yok aşağı. ama. Git aşağı. Ben atladım valla. Kırayım bunu. Bir dakika. Tamam. Yiyecek bir şey yok. Yiyecek bir şeyim yok. Şimdi ekeriz. Karpuz tohumu var mı? Varmış tamam. Hadi ekelim şimdi. Ama kova lazım. Aşağı ineyim bir demir toplayayım. Aşağı bayağı uzun sürüyor mu ya? Yani bayağı var mı derin? Çok derin bir yerde kendisi. Nereden girdin? Ha tamam oradan gir. Aş. Buldum bile ben. Burada camlar var. Aynen camları kırma. Burası şu an bizim durduğumuz dünyanın Sonu. çevresi işte. Altındaki bütün taşların hepsini temizleyeceğiz. Ama toprakları kırmayacağız. Ben bir keresinde öyle yapmıştım. Tek başıma oynarken. Oğlum nasıl yağmur yağıyor ya burada? Tamam geberdi. Allah rahmet eylesin. Bayağı da demir varmış ya. Oğlum elmas da var da şu ortalarda bir yerlerdeydi. Şuradan gidersen bulursun. Oğlum hile olsa onu oraya niye, bu eşyalarını buraya niye koysunlar şimdi? Ben çok acıktım ya. Oyunda acıktım. Gerçekte de acıktım. Kaç saat kaldı ya Allah'ım. 14. Kaç saat oluyor? Bu arada herkes Ramazan bayramı kutlu olsun. Mübarek olsun. Tamam ben buldum diamond. Bende şu an 38 tane diamond var. Oo oğlum şu var ya şu FPS sorunu düzeltmem lazım benim. Evet oğlum ben buraya nasıl bilmez. Timeset çeksem mi acaba? Hile yapsam mı? Evet. Tamam yapmayayım. Oğlum biz buraya nasıl indik? Şuradan indik. Sen oradan git. Şunun zorluğu ne? Ben bunun zorluğunu değiştirmedim mi? Tamam zormuş. Yeni akşam olduğu için. Mesela sana gereksiz olan yerleri söyleyeyim mi? Şurası gereksiz. Şurası gereksiz. Şurası bayağı gerekli. Şuradaki yapı. Sonra şu mantar yeri gereksiz. Buralar tabii ki gerekli yani. İnek minek var. Yemek yok mu? Hayır. Ha. Öl en iyisi. Bir dakika lan neydi senin ismin? Alex miydi? Alex. TP Alex. Böyle küçük çaplı hileler olabilir yani. Ben hilere ya değilim. Ben çok yandım. Oyunu kolaylaştırıyor. Bir dakika ben şu camı kırmışım onu bir yapayım. Game mode 1.
Yok artık. Şu camı kırdım. Ananı satayım. Ölüyorum. Neyse öleyim bari. Olamaz. Game rule keep inventory'yi açmasaydım şu an ikimiz de yani seri biterdi yani, o kadar diyeyim yani. O kadar çok ölüyorum. Arkanda böcek var. Abi nasıl kasıyor ya? Şu FPS sorunu düzeltmem lazım. Şunu da kır ya. Bak bak Samet, bak ne çıkacak bak. Oo. Obsidyen çıktı. Ver. Versene oğlum. Nether'a gideceğiz biz onlarla. Hemen chest varmış, tamam. Bir tane daha yapayım. Hiç odunumuz kalmadı. Ne? Hiç odunumuz kalmadı. 2 tane var. Burada odun acayip sınırlı ya. Al o zaman odun. Odun değil tahta. Bu tarafı sağlıkla. Şimdi ne var lazım? Tamam, kova yapayım şöyle bir 2 tane. Şuradan şöyle bir kırayım. Oğlum toprakları kırma. Sen git aşağının her yerini kır oranın. Şimdi şuradan şöyle bir kıralım. Ya dur lan, yanlış yaptık. Dur, burayı kırmayalım, dur. Dur. Dur sakin dur. Dur. Şimdi şurayı kıralım. Çift taraflı. İstikbal yaylı yatakları. Kaç dakika oldu? Şimdi mi 1-2 dakika geç açtım diyelim. 10 dakika. 20 dakika olsun. 20 dakika çekeceğim. Samet sen videoları izlediğin zaman 720p mi oluyor? HD mi videolar yani, emin misin? HD. Tam hatırlamıyorum aslında. Intro koymayacağım gene. Intro koyunca HD olmuyor. Neden? Ya bilmiyorum, programla alakalı bir şey. İkisini birleştirince şeyini bitiriyor. Lan kumlu yere taş mı koyulur gerizekalı? Abi oyun nasıl kasıyor ya? Şunu düzeltmem lazım. Buradaki camları falan hepsini kırmayacağım değil mi? Camları kırmayacağım tabii. Yok lan, tabii ki kırmayacaksın. Şimdi ne yapacaktım ben? Ay senin ben var ya. Oğlum görmen lazım nasıl kasıyor ya. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir de karpuz yapacaktım. Sende tohum yok mu hiç? Tohum var mı sende? Var. Getirsene bana normal tohumları. Şincik. Ne yapsak? O buraya da gidiyor mu lan su? Vay anasını satayım. Kurumadığına göre gidiyor. Aynen gidiyor. Gidiyorum. Ver. Hayır ya. Mantığı nasıl? Aynen gidiyormuş. Tamam, şöyle o zaman şu kenara. Kuytu köşelere. Tamamdır. Ektim her şeyi. Her şeyi ektim. Kapatsam mı acaba videoyu? Şu an çok sıkıcı olur. Bilmiyorum, kapatayım ya. Aslında ubla atı hiç bana girmiyor yani. Oha lan, ne kadar çok kazdı. Sana macera yeter. Tamam, biz video dışında buraları temizleriz. Allah. Arkadaşlar şimdi bu uzun video çekmem. Size like atmanızı isterim. Uzun video çekersem yani. 40 dakikalık da olabilir yani. O kadar bile video çekerim yani. Sorun yok benim için upload'ı. Bunun renderi var. Yani beni çok zorluyor. Ya o yüzden bir like atın ya. Allah rızası için like atın.
emeğimin karşılığını görmek istiyorum. Harbiden Samet bak yemin ederim. Ha? Yemin ederim bak videonun sadece upload'ı 1 saat 50 dakika sürüyor ya. Evet. Çok uzun. Upload diyorum şey neydi lan onun? Unuttum ismini Allah kahretsin. Şuna bak 30 FPS'e takılıyor şu an. 30 FPS. Ha. 30 FPS de değil 26. Nereden bakıyorsun ona ya? Ama F3'e Evet, basınca 80, 86, 90, 98. değil mi? Evet. Aynen. Bende de öyle çıkması lazım. Şu an ben F3'e basmadan bakabiliyorum yani çünkü video problemi. Aha buldum. Ne buldun? Elmas. Lan koşamıyorum. 40 tane elmasımız var. Nereden buldun onu? Yukarıda vardı. Şimdi ektik her şeyimizi. Yemek lazım. Aa burada balkabağı da varmış. Dur balkabağını kırayım. Balkabağını kırdım ben ne yapacağım şimdi balkabağını? En iyisi şöyle. Nasıl oluyor la bu? Ha tamam yaptım. Sen diye durdurdun mu? Hayır. Gelsene buraya çok şekil bir şey yaptım bak. Balkabağının içini doldurdum. Bu balkabağı başka hiçbir şey yaramıyor. Bir de yemek falan yapılıyor. Neyse bu Samet'in öksürmeleri bitmeyecek. Ben videoyu durduruyorum. Gel setini çıkart yanıma gel. Setini çıkart lan. Setini çıkart. Tamam. Senin skinin bu olsun mu Samet? Nasıl? Tamam o zaman yeni seri için şey yapacağım. Animasyonunu yapacağım. Hadi bak benim baktığım yere. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay.